بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 5 tarík Julai 2020, roibar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú hóbor battiri ókkol hoiyúm, híin hoibar age diyan ekkán hotá hoibálla buli añáttu mone hoór, etolla buli híin hoiyúm age. Foila cúrut hoiyúm de ki, ze woktót hár ekkeda doroza bon ói zagói, ze woktót mazé niki hár ekkeda muntu aiyédde rasta ókkol hárai fele manúic ókkole, insán zatiye. Wokto híinor mazé Allaré bicí dhaha, Allar yadgiri bicí goré, Allar mazé ekká rasta tuwail de héntu, híyan ekkeda loot no fai baade, aró héilla 10cán 15gán rastaré kúli de, rastaré dehái de, ziyánottu mone hoó híyanottu héilla zai fare fán. Rohingya koumor hálot ó dehá zadde mutafek, Allah, alhamdulillah, Rohingya koumoré 1942 ot lóti zulum ókkol Bormar governmente gorát asé, bolke híyar age dóri gorát asé. Iín surha surha butijja butijja zulum ókkol gorér, mogor ehón zaiyére dehá zadde mutafek 2012 baade lóti kúlamela challenge gorí goríyére duniyaidarire dahái daháiyére zulum ókkol gorát asé. Héçe Rohingya ókkole zeilla niki honó ekkeda rasta nái fán héilla halotor mazé fori gilgói. Hoillattu ki gorá foribó de, kiyóttu ki gorá foribó de, añáráre kiyamotor nomunar dóil zulum ókkol gorá cúru goijjé. Allar mazé alhamdulillah, kisim bekisimor rasta ókkol Rohingyalla buli bonai aní diyé. Zinor zoriya Bormar government cánti nái, Bormar government hár thaimor mazé perecanir mazé asé. Házinna gúnzadde óito gile, aiyédde háilla, aiyédde biínna híbar mazé añáráre hon decóttu hoilla ekkeda sip de, hoilla ekkeda añáráre cekayet neela, ar añáráre hoilla ekkeda order nama neela buli hoiyére ítarattú raitta cúndor gorí gúm zani no aiyé Rohingyar keisor perecanir zoriya. Rohingyarore goijjé de zulum hín 1 bosór, 2 bosór no, bout bosór goijjé. Héilla keis hínor saza Bormar governmentottu ódode, zeilla niki boijjal kerot oindijje fán dhang dhung no, tucór mazé oindijje fán gúci gúciyére Bormar governmentottu zoli zoli zagói foribó, bútore bútore foribó. Tará baár mikká zodi kúci dahádde óito gile bútore hítara ehón foijjonto zolat asé, zoler duniyar sibor zoriya. Héçe aró Allar rahámot óiyére aiccé de ehónor thaimor mazé. Bormar mazé accíl de ze niki Arkanor zobinor mazé Rohingya zati ar de Mog zati hínor bútottu Rohingya ókkolore ódode Moge yó goijjíl de asé zulum. Ehón tarár torfóttu hoilla hoilla zulum ókkol goijjíl de, ar hítarar héçe military ókkol nizore nize gosái di héçe goli goliyére de asé Rohingya koumor ókkolore ki ki zulum ókkol goijjíl de, iín hítarar nizor muké boyan goríyére duniyaidarire dahár. Héilla mutafek Rohingya ókkolore zeilla niki genocideor zulum ókkol goijjíl, héilla zulum ehón Mog zatir uore yó gorér, héilla Mog zati yó Rohingyarore goijjíl de zulum hínore buzí farer, ítara hoilla zulum goijjíl de zeilla niki maiyafuaindóre rape gora, manúic ókkolore mari fela, manúic ókkolore bena kosúri dóri dóri ziyól golai diya, éilla éilla ham ókkol. Yá baade zaiyére arekkeda hotá hoiyúm, góror mazé maa zibá táke, ibá óiye de ki main kúñça góror giristir, ar de asé góror fuain suaindór somalibar. Ehónor hálot añárar zati, añára Arkanor mazé accílam de héçe, añárar húde maa bafe saitó de no. Añáráre dhengoijja bangoijja, añárar farat asé de murubbi arabbi, farat asé de egana gucthí, beggíline nozor di rakíto, honó ekkeda hórafir mazé, honó ekkeda kissúr mazé zadde óito gile híyantu suar mariyére de asé rukí felaito, balai goittó. Ehón añárar dec bidece foóñssi goi kessú uttoror saitor manúic óile, ar kessú doinor saitor manúic, ar kessú fukor saitor manúic óile, ar kessú foscimor saitor manúic, éilla éilla beggín ekkán zagar mazé dola ói giyói hísafe kisím bekisímor gomó tákit fare, hórafó tákit fare, héçe bútore dhoilla bodhoilla hórafi rasta hoó de híinot ektiyar goitté bicí deri nolage de hétolla, añárar fuain suain, añárar bái boinain, kessú uccu cis ókkol, héilla hórafi zagat zadde óito gile iín beggínottú rukón, dehón, kiyal don, nozor don, hoçé gili de, hontú aiyódde, ki goródde, kiyólla goijjódde, ainnódde híin, háram né hálal, iínor uzu forisot rakón, góror maar dhoóñr ekkán zimma asé, hé zimma híyan maaye zodi sáf sutura gorí adai gorédde óito gile maar kimot toóu honikkiye fúzai nofaribó, híya baade aró bout dorojat ókkol faibó, fuain híinor zindigire, laifore cúndor gorí gom gorí dite óito gile. Ehón añára hoiyúm Rohingya ókkol ziín niki Indonesiar mazé goto háftar kissú din age foóñssil goi de asé, manúic híinore Indonesiaye insaniyoti hísafe manúic híinor jan basai loibálla buli manúic híinore tuli loiyére, zaga diyére, héilla manúic híinore ziín niki ítarattú gorá fore ham híin beggín gorí diyé de asé. Manúic híinore tuli loiyé de asé Indonesiar raiccór zagar mazé. Héçe duniyadariye Indonesiar insaniyotir ham goijjé de híyanor cúkuriya adai goijjé. Fúañti fúañti zibá niki EU, the European Union asé, EU-r zibá uggúa Foreign Affairs and Security Policy Spokesperson Nabila Massrali, híbaye yó Indonesiare bicí bicí cúkuriya ókkol adai gorí, welcome gorí, EU-r torfóttu Indonesiar government loiyére adde ar UNHCR loi miliyére ítarare modot ókkol urgent gorí zaibou buli hoiyére hoiyé de asé. Ar manúic híin hítara kúci aiccé de noó, manúic híinore Bormar governmente zaladde, furadde, bordac gorí nofarí nizor decóttu nizottú neeliyére oinno mikká zaibóilla buli héilla sáhara tuaiyére neeli di aiccé de, héçe manúic híinor janor hótora asé de, héntu neeliyére jan basaibálla buli aigiyói de. Héçe aró buçor uore hítara tokolifot perecanir mazé hotodin foijjonto accíl de héçe insaniyotir nozor di saiyére manúic híinore basai loiyé de híyanolla buli bicí bicí cúkuriya. Ar añára ítarar ziín niki emdadi modot ókkol asé híin gorí zaiyum héen hoi. Yar baade zaiyére Bormar governmente manúic ókkol surha surha goille buli hoi hoi, ziíne niki Bangladecóttu surha surha goillil goi de asé, hítarare zeilla niki añí bout din age yó hoilam de asé, manúic ókkol gorédde híinore 6 macór dóre ziyól maribó héen hoiyé. Añí híin butoijja hóbor failam de, héilla motafek zanailam de. Ehón zeilla hoilam héilla motafek 11 zon foijjonto maincóre 6 macór dóre ziyól mari felaiyé. Héçe bútore kessú maiyafuain ar kessú morotfuain. Héçe arek héda ajib kisimor mamela asé. Kessú manúic ókkol ódode Arkanottú Bangladecót dabai goittó gil de héilla manúic ókkolore foijjonto berai loiyére, hítara bolke refugee list or mazé foijjonto nai Bangladecót, héilla héilla manúic ókkolore ódode ziyól mari felaiyé, hóraf manúic ar zaga accíl buli hoi ítarare kes di. Híya baade, hítara baade hítarar góror ziín niki beçiyain, fuain suain accíl, iínor foijjonto dóri dóri loi zaiyére, ódode gañrat mazé golaiyére, kiyamotor nomuna hítararore soredde héilla añárar zana motafek asé. Aró ekkán ajib kisimor mamela, Rohingya ókkol héçe bútore dui zon kanuni goille buli hoi, zibá niki UNDP adde, Bangladec adde, Borma miliyére MOU saicót goijjíl, ibá loiyére mil asé héilla hoi goliyére, dui zonore héntu release gorí di felaiyé, dui zonore saza no de. Toi manúic ziínoré ziyól maijjé, híine yó hoi fare, beggúne hoi fare, híinor ek gonogucthí yó hoi fare, hodukkún hodukkún thiañ hábaiyó, hábai baade yó aijja ódode ziyólot góla goijjé. Hon hálotor mazé ítara goródde. Toi zeilla niki misá zutha hotá ókkol Bormar governmente hoóat asé, héilla motafek duniyaidarire zeto heto misá zutha hotá hoón mani, sur hoóde íba honódin, yani, kúcit táki no fare. Ekdin no ekdin hámaká dóra foribó. Borma dóra fori aizagói. Borma nizoré nize dórat dibo de adde, dórat dedde. Ehónor hálot héilla aizagói. Zeilla niki Raciar uggúa TV mazé Bormar governmentor zalim ziba Min Aung Hlaing asé, híte uggúa interview mazé ki gorí nozor andaz diyére uggúa icára goríyére, icára bicára, indirect kessú hotá hoiyé de héçe, Cainare target goijjé de híyan, beggúne hoódde héilla motafek. Añára híyan bout age dóri hoóir, Cainare target goríbo, Cainare target goré fán hítara nize baze be banaiyé de Bormar governmentor military hoilla. Ziba Kaladan project asé, híba foila Cainare dibar hotá accíl. Cainare zeto no de, Indiare zeto di felaiyé, héntu Cainaye de asé, ítarar loi at goríyére. Indiaye moza loi no fare fán. Héilla hítara hítara bazabazi óibo. Héçe fúañti fúañti aró ekkán mamala óiye aiyér, ín beggín Allar rahámot loiyére. Tara tara koum ínore dóngco goríbar cesta gorédde, ín Allar nocó de. Caina adde ehón India bazabazi óiye, bazabazi óiye de héçe kessú dec Cainar sáñt, kessú dec Indiar sáñt, éilla éilla mazé tara tara ye toral, kafi toral ókkol pablikor mazé, éilla governmentor mazé, éilla politicalor mazé, éilla hítara hítarar ek decor loi ek decor tatalukor mazé, ek decor decor businessor mazé bout kessú nuksani ókkol óiye aiyér, aibo yó ó Allah aró an, Allar mazé ani dibo. Kiyólla, ín beggúne miliyére koum añárar híbare dóngco goríbolla kucíc goijjé de, híyanolla buli. Rohingya koum hár thaimor mazé, perecanir mazé, Allar mazé raikkíl, mogor muúntu Allar mazé ódode, zeilla perecani raikkíl, héilla sobok hín añárar emtehán gorédde, añárattu emtehán ínot fas óibolla buli Allaré dóri tákon beci zoruri. Ar ziba uggúa ehón military ye commission banai, gudam farar mamalar mazé hát golai di, hikka hikka dhoilla bodhoilla kessú kessú de asé, drama ókkol, bazi ókkol goittó saádde hínor mazé Rohingya koume soke dekkíl de héilla manúic ókkole nize baze gobá diyére ki hoódde, yíanan fúni saiyum. Bangladecor refugee camp ókkol ziínottú niki añárar bái Mistar Saiful Arkaniye duñri dari zai zaiyére Rohingya koumor hálotor uore zeilla boyan ókkol tulé, zeilla interview ókkol tulé, héilla añárar Rohingya zati ókkolor torfóttu kessú peigam ínor mazé dedde híyan óiye de onorar muúntu. আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। আমি রোহিঙ্গা রিপোর্টার সাইফুল আখানি, কুতুপালং লতি শুরু করি নাসারের ফাঁক পর্যন্ত যেদুর রোহিঙ্গা রিফিউজি ক্যাম্প আছে, ইনো দুরির, খেলাই দুরির। যে বর্মার গভর্নমেন্ট ইয়ার আগে রোহিঙ্গা কওমরে জেনোসাইড ন গরে হইরে দুনিয়ার মুন্তু ডিক্লেয়ার গইজ্জে, এহনো টাইমরে শোনদে বর্মা হদে ইয়ানত। তে আঁরা রোহিঙ্গা কওমরে গইজ্জে দে genocide. ICC, International Criminal Court, ICJ, International Justice Court, আর আর্জেন্টিনার মধ্যে যে রোহিঙ্গা কওমরে জেনোসাইড গইজ্জে তারে হাওলা গরি দিয়া ফরিবো দে। ইয়ানল্লা বর্মার স্টেট কাউন্সিলর সু কি এ মিলিটারি ইরে বাঁচালে বল্লা বুলি ওরে যে ইলেকশনর মধ্যে 2020 ভোটর যদি মিলিটারিরে যদি বাঁচালে ফেলা ফাইলে মতো মিলিটারির তাকত লই ওরে 2020র মধ্যে আবার বর্মা হকুমত দে তারা ভোট অক্কল ফাইবো। কেল্লা হইলে ইয়ার আগে ইয়া বউত বছর পর্যন্ত মিলিটারির কানুন চলিল বর্মা হদে ইয়ানর মধ্যে। এহনো টাইমত যদি মিলিটারি বাঁচা ফাইজ্জা হইলে মতো মিলিটারির তাকত লই ওরে বর্মা হদে ইয়ানর মধ্যে NLD হকুমতে আবার ভোট অক্কল ফাইবো। ইয়া বাদে এ বর্মা হদে ইয়ানে এ যেন মনে হয় হেন গরি ফারিবো, রোহিঙ্গা কওম হদে ইয়ানরে ওতন ওয়াফেস আবার দেশত্তু বাইর গরিবলা দরবার ফিলাকল গরি ফারিবো বুলি ওরে। কেমতো রোহিঙ্গা অক্কল এলা বেশি ডরত আছে, তারা অবলা সাদে যদি 2020র ভিতরে যদি ভোট অক্কল অই যাইলে গই, আঁরা রোহিঙ্গা কওম ওতন ওয়াফেস অইতে আরো লম্বা টাইম অই যাইবো। কেল্লা তারা দেশর হকুমত অক্কলে নতুন, ওই নতুন কানুন বানিবো, নতুন কানুন বানতে বানতে আঁরা কেমন মরিয়া যাইবো আল্লাহ। যেতু পর্যন্ত আঁরা রোহিঙ্গা কওমরে রোহিঙ্গা সিটিজেনশিপ লই ওরে বর্মার মধ্যে ফিরা ন যায়, এতু পর্যন্ত বর্মার মধ্যে ইলেকশন অনকার মুনাসাব ন বুলি ওরে, কেমতো রোহিঙ্গা ন বুলি ওরে, কেমতো রোহিঙ্গা অক্কল হয়। আর কেমতো রোহিঙ্গা রিফিউজি অক্কলে এ কি হয় বলা সাথ দেখিন তারা মুখত্তু লই। বর্মার হকুমতে আঁরা রোহিঙ্গা কওম যেতদিন মানি লইয়ারি, যেতদিন আঁরা রোহিঙ্গা কওমে ভোট দি ন ফারি, এতদিন তারেন্দা বুলে হইয়ার মানি ন ল, এতদিন আঁরা Rohingya koume zate bót di faribó de yían añáráttu acá no lager. Zodi third draft bóle ói mani loile añára bót di faribó de yían añáráttu acá asé. Añára háitte Aliganj mazé to sáikken mari dile tará mari ar Silkuwa more, Nemmer fudda utu Silkuwa more, añára Borma utu fodilla utu gólai dite tará Silkuwa more gólai dite asé. Añár nize sóge dekí di ma. Bangladec uddú mani sáñt diyóre, ICC r manúic uddú loiyóre, añárar kempe kempe aiyóre, ziínoré zulúm goijjé, íinor górot aiyóre, íinoré mani íinottú hotá ókkol fusár gorí, íinottú zendilla zulúm goijjé endilla íin ókkol sáf sáf gorí fusár gorí baade, ICC e mani ki Borma hókumote ziínoré zulúm goijjé, híinoré bisar gorí dibo buli añára ki gorí acá gorí. Accá ji, onorár héinla, onorár nizor sukor muúntu hodún manúic mari félai de héinla onor suke deikkó de? Añárar farar mazé añár baf uggúa mari félaiye, añár bái uggúa, añár bóin uggúa, añáttu tinzon maijjé. Añárar farar mazé total beggín manúic maijjé de 358 zon. Yar baade guli háiya manúic, injuri ola, mani théng hára, át kaça, endilla aiccé de 92 zon Bangladecor kemfor mazé. Ar rep goijjé de maiyafuain aiccé de ehón ehón mani 19 zon asé añárar kemfor mazé. Onor kemfor nam ki nam? Añárar kemp óilde kemp 13, Théngkhali. Kemp 13, kemp 13. Ji. Onor mazir nam ki nam? Añárar mazi, head mazir nam óilde Muzammel. Mani fura kemfor 13 lombor kemfor mani head mazir nam óilde. Onor kemp bolok, yáni ze manúic ín asé, yáni bolok, mazi íbar nam ki nam? Mazi íbar nam óilde mani ehón asé de íbar nam óilde Ahmod Hosen. Ahmod Hosen, íba one naki? Ji. Íba one. Añí accílam de mani rattir cómot Prang mazé, Ócurur mazé accílam, mani e farar chairman. Te ehón mani Bangladecor kemfor mazé mazi accílam, ehón mazi así, ehón mani ki ICC r manúic zodi aiyé de tákile, añára sóiyi document ókkol, zulúm goijjé de híin, mani sóiyi sóiyi document ókkol añára dibolla toiyar así. Yar ageyó di, ehóno dibolla toiyar así. Ahmod Hosen ehón táke de Théngkhali 13 nombor kemfor more, íba Bormattú Ócurur goijjé, kemfottú Ócurur gorér. Íba hobolla saá de añára Rasidor Muni Srafrang hoó de yar modde 358 zon añárar koum mari félaiye Bormar military ókkole. Ek goijjé maiyafuaindóre zakka furai goijjé, ar zete 94 zon añárar koum mari félaiye. Ehón thaim modde Bormar hókumote fura kempe 400 maijjé hoó de goffe ek hotá hoó de, añárar ekkán farattú dóne ei 400 or hañsá así añárar koum mari félaiye Bormar military ókkole. Ziyán niki 1942 ot dóri añárare ziín niki Bormar sorkare zulúm gorér. Añára zulúm ín háite háite elótiya fañs bosór foijjonto añára ki óiyi, refugee óiyi. Refugee ónor fore e mottor mazé añára ICC kurottú añára bisar gán sair. Ziyán niki ICC kurottú bisar gán sair de, oddúr foijjonto añára ziyán niki safe zone hoó de yían sair de añára. Añárar ICC kuror safe zone bisar yían añára sair de. Accá, ar hodún hodún Rohingya koume zete Thailand sa hoiyóre tará hoto hoito sar, Rohingya Thailand sa, yíanor mutallek ki hoito sar? Añára Rohingya Thailand sa hoito sair de, ziyán niki añárar nationality asé, añárar nationality yían ehón no der. Añárar tin nai de hétolla buli añárare edún zulúm ín gorí farer de ítara. Añárare nationality yían de dóite gile añára Bormat zaiyum de. Añárattú ehón Borma hoó de yíanolla bicí fet furur. Añárar dec añárattú bicí fet furur. Accá, yían ki onora agolóti accíla naki abar notún gorí? Añárar bafdada, fardada beggún añára ki? Añára Bormaiya. Añárar nagi hára dec yían Borma hoó de yían añárar dec. Yían añárar dec de hétolla añárattú yían moot tulle. Añára aiyí. Añára Bormar decor hotá hoi no fari añára. Bicí ocánti aiyí añárattú. Accá, toi Borma hoó de yíanor modde zete onorattú age yíanor modde onorar hókumotor hamor modde onorar family manúic to accíl na age? Accíl, añárar dada tara accíl. Bormar mazé. Ji? Añárar dada tara, kuda government accíl, añárar dada tara. Te ehón asé né? Ehón nai. Ehón? Accá, ehón Arkanor modde héndilla onorar Rohingya uddin hókumotor hamot asé né? Ehón nai. Ehón nai. Ehón kiyólla nai? Ehón nai de government e niyalai di félai dire, añárare zin niki zulum gorónor zoriya añárar nationality nai de, añára niyalai di félai, doni hazar duri are. Accá, toi onora ehón ki só? Añára ehón añárar decán añára sai, añárar nationality gán sai de. Accá, toi Rohingya ziyán hoi hiyán sai de. Accá, hon torika óile onora, hon torika óile onora decót onora zaiba goi? Añárare ar tu bifos dile añára zaiyum de, noile no zaiyum, añára safe. Ekzon ekzon 10,000 háitte fura diye, gór fura diye, destroy goijje, dahati goijje, lu goijje, bibinno dóronor zulum ókkol goijje de, añí 10,000 diyum, special bábe document loi, pressure adde, audio adde, video. Special bábe diyum de, er bútore onora añáre loi fariba, añí DC office ot táki. Añár nam Muhammad Furkan. Pushback dibo hoó de ibár mazé, añí hokkán acá di, acá ki hoité saile, ek lombor acá óile, añárattu Rohingya nam táka foribo. First. Ditiyo mazé, den tu akkuare fa foribo, opportunity. Titiyo mazé, hoiyaré bái, cémaré bái. Ar ze zendilla elóm foijje, moloi foijje, zendilla foijje, hé uforzokto ham fa foribo, tin rokor zendilla, government or torfottu. Titiyo mazé, mani, tappa suwe, mani, ronta, cóuta, didain bale koi jale maiya, endilla gori fara foribo, endilla no gora foribo.